Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire de la fiancée du lièvre. Il était une fois un renard fort méchant qui terrorisait toute la forêt où il vivait. Dans cette même forêt vivait un lièvre très malin. Un jour, qu'il avait décidé de se rendre dans un certain champ où le paysan faisait pousser des choux nouveaux. Le lièvre adore les petits légumes nouveaux. Ils sont bien tendres sous la dent. Il était donc tout à son goûter quand le renard surgit. «Comment te permets-tu de manger les choux dans le champ d'autrui?» l'apostropha-t-il. «Tu mériterais que je te dévore sur l'heure.» Le lièvre, d'abord effrayé, reprit courage et répondit avec hardiesse. «Pauvre sot, ne sais-tu pas que ce champ appartient à ma fiancée, la fée du lac?» Le renard, surpris par cette révélation, se garda tout de même de manger le lièvre. Les fées lui faisaient un peu peur. C'est ainsi que tout le printemps, le lièvre malin put se délecter des choux nouveaux et autres pois gourmands. Chaque fois que leurs chemins se croisaient, le lièvre ne manquait pas de rappeler au renard l'existence de sa fiancée, la fée du lac, et le renard, chaque fois, le laissait en paix. Puis vint l'été. Le renard se régalait d'un tas de souris des champs, de campagnols ou autres mulots, et ne pensait plus à dévorer le lièvre. Arriva l'automne, mais il ne manquait rien au renard, qui dévorait tout un tas de petits êtres de la forêt. Le lièvre n'avait rien à craindre de lui. Mais enfin vint l'hiver. Tous les petits rongeurs de la forêt sont terrés dans leurs trous. La neige recouvre toute la terre. Le lièvre, dans son terrier, se délecte des racines ou va chercher dans les champs voisins quelques carottes ou autres navets qui lui font son ordinaire. Mais le renard, lui, ne trouve plus guère de proie. Il se souvient du lièvre pilleur des champs. Alors il l'attend. Il l'attend devant le champ du paysan. Bien sûr, par un beau matin, le lièvre se présente pour grappiller quelques choux d'hiver. Le renard lui saute dessus. «Cette fois, peu m'importe ta fiancée, j'ai trop faim, je vais te dévorer sur l'heure.» «Mais, mon pauvre sot, si tu me dévores, la fée du lac se vengera sur toi. Alors que si tu m'épargnes, elle t'en sera reconnaissante. C'est ma fiancée, ne l'oublie pas», répondit le lièvre en riant dans ses moustaches. «Prends-moi sur ton dos et mène-moi au lac. Ma fiancée te donnera une riche récompense.» Le renard, plus bête que méchant, accepta. Le lièvre s'installa sur son dos comme un seigneur. Il cueillit même une branche et cria: «En route, allons chez ma fiancée!» Et il fouetta même le renard avec sa branche. Cocotte, allons-y!» C'était un singulier équipage, et toutes les bêtes de la forêt en rièrent à gorge déployée. Quand ils arrivèrent au lac, le renard réclama: «Où est ta fiancée, lièvre? Je veux ma récompense.» «Bien sûr», répondit le lièvre, «trempe ta queue dans le lac, et ma fiancée t'y accrochera quelque chose.» Le renard fit ce que le lièvre lui disait, et il attendit. Il attendit toute la journée, et quand vint le soir, et avec lui le gel de l'hiver, la queue du renard se prit dans la glace. «Ah! Enfin, se dit-il, la fiancée du lièvre a suspendu quelque chose à ma queue.» Mais quand il voulut retirer sa queue de l'eau, pas moyen. Mais il se dit que le cadeau était d'importance, et il tira encore plus fort en poussant de grands cris. Malheureusement pour lui, ce furent les chiens des chasseurs qui l'entendirent et qui le trouvèrent. C'est à partir de ce jour-là que les animaux de la forêt eurent la paix. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.